fel mudiad oedd o'n siom mawr bod ni'n gorfod gohirio Eisteddfod yn nimbach ar yr unfed awr ar ddeg mwyn y lai a mi gawson ni gwta chwech wythnos I gynllunio Eisteddfod ti. Felly beth oedd yn bwysig I ni bod ni yn bod yn gynhwysol yn llai traddodiadol. Mi oedd o'n her ac yn challenge I greu gwyl mewn cyfnod mor fyr. Peidio gwneud yn byd oedd y dewis hawdd, ond fysa ni wedi gadael yn hiengtyd I lawr. Pan mae rhywun yn edrych yn ôl, dwi ddim yn gwybod sut nath y tîm staff gyflawni hynny. Mae niol chi yn fawr iawn i'r tîm staff. Dau beth am yr Eisteddfod ti wrth gwrs yw'r ffaith oedd yn turnaround cyflym iawn iawn. Ac felly oedd angen rhywun â gweledigaeth, a rhywun eto oedd yn gallu arwen drwy esiampl. A dyna beth oedd mawredd Siân a gweud y gwir, y ffaith bod gyda'i weledigaeth, ond oedd hi'n gwybod hefyd siwt o gweithredu hwnnw a cael pobl eraill gyda'i I fynd symud y peth mlaen ac I hynny I lwyddiant. Mae hwnna'n wsos sy'n bwysig iawn I lot o bobl. Mae o'n rhan hanfodol iawn o ddyddiaduron lot o bobl ifanc, greadigol. Tasa hwnna ddim wedi bod yna, mi fysa wedi bod yn dipyn ergyd. Nath o'r gynnig rhyw fath o ffocws greadigol I bobl ifanc I allu sianelu creadigrwydd I mewn ac I gynnu nhw ffocws wbeth I anelu ato fo, a mae hwnna yn amhrisiadwy.